Kabar dan informasi terbaru dari Lesti Kejora seakan-akan tak pernah habisnya. Lika-liku segala aktivitas kehidupannya selalu diburu dan dicari oleh banyak masyarakat luas di tanah air. Tak ayal jika info-info terupdate dari wanita cantik satu anak itu hampir setiap detik warawiri di berbagai media, baik itu televisi maupun media sosial. Seperti yang diketahui, Lesti Kejora dan juga suaminya Rizky Billar menjadi salah satu pasangan artis yang menjadi bintang tamu dalam acara super megah dan meriah di Karnaval SCTV yang ke-32. Acara tersebut akan digelar 13 sampai 14 Agustus 2022, tepatnya Sabtu malam. Menariknya, menurut bocoran dari sumber terpercaya, dikabarkan Lesti Kejora akan berkolaborasi atau berduet dengan penyanyi top tanah air yaitu Agnes Monica dalam acara Karnaval SCTV. Namun sayangnya, pihak terkait tidak membocorkan secara rinci lagu apa yang akan dibawakan oleh keduanya saat berkolaborasi nanti. Yang pastinya bakal ada kejutan paling spesial nanti malam di acara Karnaval SCTV yang ke-32. Salah satunya adalah kolaborasi antara Lesti Kejora dan Agnes Monica Tutur Wijaya. Dalam acara Karnaval SCTV 32, tak hanya dihadiri oleh Lesti Kejora dan Rizky Billar saja, melainkan acara super megah tersebut juga dihadiri oleh sederet artis dan penyanyi papan atas lainnya seperti Iwan Fals, Deddy Mizwar, Noah, Rosa, Raisa, BCL, Afgan, Kahitna, JKT48, Kangen Band, Denny Caknan, Rizwaka, Nagita Slavina, Raffi Ahmad, Yofi Widianto, Elma, dan masih banyak lagi artis top lainnya. Selain itu juga, acara Karnaval SCTV akan dipandu langsung oleh para host kondang tanah air seperti Raffi Ahmad, Omes, Astrid Tiar, dan Prilly Latuconsina. Yang tak kalah menariknya lagi, acara tersebut akan dimeriahkan langsung oleh penyanyi internasional dari Inggris, yaitu Annie Marie. Tentu saja kehadiran penyanyi Hollywood tersebut akan menambahkan kemeriahan yang cukup istimewa di acara Karnaval SCTV yang ke-32 nanti malam. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment.